Oh, iyo. Hep, tah, tih. Ha, iyo, padiah. Aden ko dia di sampiang balagu basilek padiah jo ko mah. Oh, pandeka, pandeka kalek gala ambo. Wono sasuai jo. Wono sasuai, sunguik bagantiang, kulik itam. Aduh, ah. Iyo. Ah, pandeka ko jaleh ni. Ha. Urang nan pandeka ko satadanga badaram saketek, basilek, hep, tah, tih, basilek lansuang. Oh, tangannyo ko lakek sakali ka tiak, yo? Bapancak lansuang. Ah, tu ah. Wee sagadang anu, sadang mamanuang majan nan sabana tu. Di WC ko cito, eh. Iyo. Di kamar mandi, di kamar mandi lah, eh. Ah, tu. Wabah pintu WC tadi dek kuciang. Oi. Mantan tu datang punyo. Oh, manggaletang sakali paja ko. Oh. Hep, tah, tih. Ha, bapiyoh tu sunguik ko. Sunguik bagantiang ko, yo? Iyo. Ah, tu ah. Ha, tu mah pulang ka rumah bini, eh. Ha. Ba kopiak buncik, ba umah ko. Ba ko, ba baun tarasi jo umah ko, kato. Ah, tu ah. Oh, dia, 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 bini, eh. Ba ko nak barasiah saketek alah, ha, busuak baun umah, ha, kato. Oh, iyo, eh. Lah dia, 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 bini tadi. Ah, tu. Pulang anak nan ketek ko dari sekolah. Tantu tabugagah bini, eh. Iyo, pulang anak nan ketek tadi. Ha. Ayah bangih-bangih jo, di ayah bangih-bangih, ayah maka sudah makan sate mah. Baten, jadi sunguik ayah do kuah sate. Wah, iyo, kalera di siko mah latak, eh. Kiro mau nyangko tapilih nan ka sunguik, yo? Iyo. Adik agiah lah pandeka ko cek ne. Agiah pandeka. Hep, tah, tih. Ikonyo waden nan banamo Pandeka Kalek. Kok kanai kaki den, demak bisa lah marengek. Kok tapek pulo, yo kanai di bawah pusek. Tararararau, pai pulang maimbau gaek. Usah manciloteh, manciracau, mancimeeh juo. Jikok ndak mancubo, cubo datanglah kamari. Den dongkak tabang, den takuik pacah kapalo. Usah den diagon, labiah elok ang pai lari. Hep, tah, buah si cerek, kok kanai kaki den bisa lah marengek. Hep, tah, si dulang-dulang, kok kanai kaki den baranti jadi urang. Ikonyo waden nan banamo Pandeka Kalek. Kok kanai kaki den, demak bisa lah marengek. Kok tapek pulo, yo kanai di bawah pusek. Tararararau, pai pulang maimbau gaek. Ikonyo waden nan banamo Pandeka Kalek. Kok kanai kaki den, demak bisa lah marengek. Kok tapek pulo, yo kanai di bawah pusek. Tararararau, pai pulang maimbau gaek. Usah manciloteh, manciracau, mancimeeh juo. Jikok ndak mancubo, cubo datanglah kamari. Den dongkak tabang, den takuik pacah kapalo. Usah den diago, labiah elok ang pai lari. Hep, tah, buah si cerek, kok kanai tangan den bisa lah marengek. Hep, tah, si dulang-dulang, kok kanai kaki den baranti jadi urang. Ikonyo waden nan banamo Pandeka Kalek. Kok kanai kaki den, demak bisa lah marengek. Kok tapek pulo, yo kanai di bawah pusek. Tararararau, pai pulang.